Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Щымта уагӏвырльыта швмурадква зымгӏва гӏашвдахӏвуата йшвзалыргӏатӏ. Хӏара уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ Албыргӏан кыт рсабигӏзарта марамыз аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Оксана, быщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия апны бгӏабырныс. Рахӏагьи бзита, Альбина, саргьи швабыжта йсгвапапӏ йапхъахауата сгӏайын. Аллахӏ дшвзыразхатӏ съагӏажвдыз. Оксана, йапхъахауата ари быщымта нашх шпаъу, йатшхӏыцагӏвшаз, бгӏаджвыквылуаз асабигӏзарта йгӏайуа асабичкӏвынквагьи бшпагӏырдасауат? Уахьчӏва щымта йащтагӏайуата щымтакӏпӏ, насыпла йырчвыпӏ, гвыргъьарала йырчвыпӏ, згӏвадара хӏщардапӏ. Машаллахӏ, сабиква гвыргъьачӏвауата сгӏардастӏ. Йахӏбачва агвып йрасхӏвтӏ, телевидение сцитӏ схӏва асхъан, хӏгӏадырбушма, хӏгӏадырбушма хӏва йгӏасцӏгӏунта, швгӏадырбуштӏ, швангӏадырбушгьи шванчви швабачви расхӏвушта йапшыхыргӏатӏ схӏван. Ауаса сгӏардастӏ йгвыргъьачӏвауа. Гӏальаматпӏ, Оксана. Ужвы йапхъахауата азцӏгӏарата йбзысыргылра стахъу, йгӏадыритӏ швсабигӏзарта анархара хъадаква швызланхауа йрыуа закӏыпӏ ацри бызшва гӏащаквыжьра, асабичкӏвынква абаза бызшвала йчважвауа, хвитта йгӏаргвынгӏвуата йшазыжвбжьуш ауи ацӏыхъва швыштагылу, ауи анхара шпагвыншвыргӏвуа, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвста. Цӏабыргыпӏ йбхӏвауа, са сызлагӏалаганыс стахъу мачӏкӏ сгӏаквцӏпӏта ауи азцӏгӏара. Албыргӏан Бибаркт кытыжвпӏ. Акыт абаза хӏарыфква ъагӏаншаз акӏвпӏ. Тобыль Тольстан йгӏанйыршатӏ уахьчӏва хӏызлагӏвуищти хӏызлапхьауа хӏалфавит. Хӏара датша мгӏва гьхӏымамызтӏ. Йгӏащаквыгӏжьныс, йгӏахӏхчаныс хӏыбызшва хӏыхъвда йхъазшва йызбитӏта, арахь ари кытква хӏгьрапшым. Ауатгьи щарда рчпитӏ, щарда йрыдынхалитӏ асабиква, ауаса хӏара гӏванлагьи хынлагьи хӏыхъвда йхъапӏ, ауи гӏахъшахъыцӏитӏта. Ауи ахъаз хӏыбызшва дзитӏ хӏва йангӏахӏархӏв амш йгьсзыгӏадырхуашым. Хӏаргьи хӏгьазымцатӏ, хӏа хӏакъыль азцата хӏгьазадымгылтӏ, ауаса хӏыбызшва дзитӏ, хӏыбызшва хӏадынхалра атахъыпӏ хӏва йангӏахӏархӏв амш хӏалаган йхӏыму хӏапшытӏ, хӏызларыдынхалуаш асабиква. Ауи амш агӏан закӏы гьхӏымамызтӏ, ухӏварыгьи мцы гьуымхӏвушызтӏ. Джьара заджвы статьякӏ йгӏвытӏ, джьара заджвы апхьагакӏ гӏацӏищтӏ, джьара заджвы уысакӏ йгӏвытӏ. Ауи акӏвын. Хвыц-хвыц ахъвыцраква шгӏахӏхъвшвауа апш йгӏахӏхъвшвауамца псайспадза хӏгӏамгӏвайстӏ. Уацӏыхъван заманкӏ анахъыцӏ программа тшыткӏгьи гӏандыршатӏ, цхърагӏагаквакӏгьи хӏымапӏ. Уахьчӏва ауи асквш щарда анагӏвс амщтахь йсзыхӏвуштӏ, байата йхӏымапӏ нхагагьи, методикагьи, хӏызланхушгьи гӏадыритӏ. Асабиква рчважващищти абызшва йшазыъуи саразыта йсхӏвитӏ, таразта хӏынхитӏ схӏвитӏ. Ауаса ужвыгьи хӏтахъыпӏ, мачӏта йсхӏвитӏ, ужвыгьи агӏарбагаква рахӏа йщардата, наглядно агӏарбагаква ракӏвпӏ зысхӏвауа, рахӏа йдута, апсауышвхӏаква йрыквыргӏапста, ахӏарыфкви апхьадзара хьызкви йхӏымапӏ, Алашара хӏызгӏацӏырщтын. Ауатгьи рахӏа йдута йхӏтахъыпӏ. Гвыргъьахъв мшы анучпауа асхъан, йхътӏу апхьара сахӏатква анучпауа йшырбуш апш. Ахвыцква ауат асаби йхъазыта уанидынхалуа майрапӏ, бзипӏ, ауаса абауаса дута, йхътӏыта закӏ анучпауа асхъан мачӏкӏ йхвыцпӏ. Йбасхӏвитӏи, лазма уыджьымса йтахъхитӏ ззырхӏваз йапшхан, уанынхауа, ауат анхӏымамыз йхӏыманда, йхӏыманда хӏхӏвауамцара ужвы йхӏымапӏта, ужвы арасагьи хӏтахъыпӏ, тӏакӏв датшатагьи хӏтахъыпӏ, йхӏзышвхва, йхӏызгӏашво, йхӏзышвчпа заджвы хӏгьикъвыцӏуам. Уахьчӏвала швызлаъабушта ауи арбага цхърагӏагаква, методика акӏвызтынгьи йгӏашврысабапуа тӏакӏв бхӏызгӏаквгӏашӏасдырдза йауацӏыхта. Йапхъахауата хӏынхаща шабгу злащаквгылу программа хӏымапӏ. Апрограмма йадынхалызгьи хӏа хӏынхагӏвчвагьи рылапӏ, Управление образования и культуры Апхӏабаза район рчӏвы, ауаъа рспециалистквагьи хӏылапӏ. Асабиква йрыквыргӏапста, гӏвысквша угӏалагата хвысквши бжакӏи йдза йнанаркӏыта, пхьара сахӏат йпхьадза ушрыдынхалуа атахъу, хӏара хӏара йхӏчпахын йхӏымапӏ. Апрограммала хӏыхъвда йхъахӏцӏаз хӏыршатӏитӏ, йхӏзылшитӏ, хӏсабичкӏвынква абазала йчважвауа, йымчважвауа йгӏайкваз йчважвауа йыцӏцӏхитӏ асабигӏзарта. мгӏва тараз хӏыквгылазшва йызбитӏ, апрограмма швабыжта йгӏахӏцхърагӏитӏ. Апрограмма акӏвымкӏвагьи приложение смартфонква рпны йгӏатухын ауашыз интернет йгӏатырхын анчви абачви ахӏарыфква, апхьадзараква, ауат асабичкӏвынква мачвыла йаквхӏитӏта ахӏарыф, ахӏарыф А, арба хӏва йгӏайнахӏвитӏ, Б даквхӏитӏта Б, бабыщ хӏва йгӏайнахӏвитӏ. Асмартфонква рыхъаз, априложенияква рыхъаз швабыжта аквымшвара щарда хӏыман. Асабиква ателефон йгьгӏатыцӏуам ауи акӏвымкӏвагьи, шварахӏагьи йазыжвбжьитӏ хӏва, ауаса мачӏкӏгьи хӏдыркъванчун, ауаса ауи цхърагӏагапӏ. Асаби ателефон гӏайахвта амш шабгу ахӏарыфква йбтахъдзазтынгьи йгьизырдыруашым. Ауи ахӏарыф йщчи ауи апхьадзара ахъаз амш шабгу дгьтачӏвазлушым асаби асмартфон. Ауаса ауи дантачӏву адакъикъаква сабап гӏалихуата дтачӏвазтын рахӏа йтаразхушызшва йыгӏбан. Ауыгьи йхӏылшазшва йызбитӏ, йрымаджьащахъвапӏ, йалахъвмаритӏ, йаланхитӏ. Датшагьи сгӏазквчважвара стахъу йара ауаса инновацията. YouTube канал гӏанлыршатӏ Накъвахв Рида Рашид йпхӏа. Ауи гӏахӏылтын мамаду лтурыхква абахьыз. Зымгӏвадзугьи йызмам, йзымдыруа ссылка йызтахъу йсызйытуаштӏ йыртахъызтын, швабыжта йгвыбзыгъата абызшва данчважвауа ажва ащтӏыхрагьи агӏбгъагарагьи зымгӏва асабиква йрыквыргӏапста атурыхква дрызгӏапхьитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи методический материал щарда Алашара йгӏахӏырттӏ, наглядный материал, йара ауи хӏарыфква, йара ауи апхьадзараква. Уацӏыхъвангьи цхърагӏагата ахъахчарала Ачбокъва Зурида йгӏацӏылщтта йхӏымапӏ йара ауаса наглядный материал, уызхьысауаши йамуаши. Оксана, ауи швчпауа зымгӏва гӏанарцӏабыргуата, абар щарда мцӏуата йакӏвшвыршаз, ацри бызшваква рымш йазынархата йакӏвшвыршаз агвыргъьахъв, ужвы арат адакъикъаква хӏапшыпӏ, ауи йалан асаби хвыцквагьи ахӏбачвагьи. Марамаз Албыргӏан рсабигӏзарта апны ацри бызшваква рымш йадахӏвата ахвыцква дыррата йрауз, абазала йшызчважвауа ъагӏадырбахыз, «Хӏыбызшва цри» хӏва йызхьзыз йахътӏу апхьара сахӏат адыргалтӏ. Агвыргъьахъв акӏвдыршуз апещ йгӏашыллакӏгьи дакъикъаквакӏла дъанквынхун, йауа ухӏварыквын, хӏапхъанчӏви абанпараква рлъахан уташвазшва акӏвын йшаъаз. Апхъала абазаква ртдзы, рыкӏьа, дгвыр унагӏва шандыргӏалуаз асуратква йбзата йгӏащаквдыргылхтӏ. Апхьара сахӏат йалаганцкӏьа асасчва йрымагӏальаматта апещ шагвындыргӏвыз йапшуан. Абаза рызхъквала йадгалаз айшва чӏарачӏа гылан. Апхъала хӏуагӏахъа рансимш бзазара апны йгӏадрысабапуаз апкъгӏваква гӏарбан. Асасчва йызпшуаш, рджьащахъвара хъызкъьалуаш щардан. Агвыргъьахъв йгӏадрайгватӏ Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏумартаз Земфира, Албыргӏан кыт аэтнография музей аунашвачпагӏв Тӏукӏва Мухӏамад, Албыргӏан кыт апхӏвысква рыдкӏылара йалу Абаза Аминат йгьи Йынджьыгьчкӏвын рсабигӏзарта анхагӏвчва. Абжьагӏвы Къвырча Лиля аквтанайгьи ахӏбачва ргвыпква йцауа асабиква злаз йахътӏу апхьара сахӏат акӏвлыршатӏ. Ауат абаза бызшвала йддырдыркваз йрыквахъысхуан, апхьадзаракви ахӏарыфкви шгвныркӏылыз гӏадырбун. Ари запш хӏарыфйа? В. В. Йану дзачӏвыйа? Вагвы. Вагвы. Вагвы хӏва ачӏвыйа хӏыззипхьауа агӏвычӏвгӏвыс? Йыбгъа птчыла. Ахӏарыфкви апхьадзаракви ракӏвымкӏвагьи асабиква йырдыруала асасчва тшрыцагӏвыршун, йазгӏашыкъта абжьагӏвыла азцӏгӏараква джьауап рыртхуан. Шваха, гӏваша, хаша, пщаша, хваша, цаша, мтшаша. Амчыбыжь ахъазла йгӏалагауа ачӏвыйа, схвыцква? Запш мшыйа? Швахьа. Швызгӏвадахапӏ, тараздзапӏ йшвхӏвауа. Йащтагӏайуата сара кытчакӏ сшвызгӏапхьуштӏ, акытчагьи гӏажвдырра атахъыпӏ. Агӏапынла йкъагӏитӏ йфгӏвырчитӏ. Апхынла уарыхьшвашви уаныцӏачӏву. Адзынла швыргьи къаругьи гӏаунатитӏ, агъныла йгылапӏ къьатӏамаз. Ачӏвыйа щта ауи? Цӏла. Швызгӏвадахатӏ, бзидздзата йгӏажвдыртӏ. Зымгӏвадзугьи акытча йгӏажвгызгьи акыт Албыргӏан. Албыргӏан йту запш уагӏахъайа, схвыцква? Йырмагӏныйа ауат? Абаза уагӏахъа ракӏвпӏ. Дызгӏвадахатӏ Арина. Ауат запш бызшва йызлачважвауа? Абазала йчважвитӏ. Тамампӏ йшвхӏвауа. Йащтагӏайуата абжьагӏвы асабиква тӏатӏила йа хӏарыфкӏ, йа пхьадзаракӏ рчпарныс хачӏвы рылттӏ. Ащапӏычкӏвын бара йчпазтӏ? Убума йгӏалухыз? Араса йацӏаркӏылхта. Тамамта йбчпатӏ абар. Запш хӏарыфйа? Згӏвадахатӏ. Ахвыцква рцри бызшвала йшзалачважвауа аладырбауата ауысачкӏвынква йгӏарыпхьатӏ. Асабичкӏвынква рквтала абаза бызшва шбжьгауа йаргвыргъьуз асасчвагьи йрымаджьащахъвата йдзыргӏвуан. Асындыкъвара турыхи локви йырпсыпӏ, йгьыквым адуней ауи айхӏа тамлыкв, йнакв зымгӏва ауат уара йучӏвыпӏ, йыквымшвтргӏатӏ квыпчква хаза упыкв. Абаза сабиква, хӏабызшва зымдыруа йзымдырдзакӏва швабазамкӏва швгӏанхапӏ. Абаза сабиква, шваншвабачва хӏатыра, хӏабадучва рыбызшва швхчапӏ. Хӏыбызшва зпсы йалу абаза сабиква, йакӏвызлакӏгьи дута швбжьы швырга, швапхьауа, швамечуа, йшвау адырра бзиква, швгвышхвуа абаза ранкъвыжвга. Йгӏакӏты асындыкъвара, утапшуа, ажва пшдза джьащахъваква арых, йгвыгъалуштӏ ауыла арыгашвла, йгвыгъалуштӏ ауыла арыгашвла. Бызшвакӏ аугашӏысымкӏара, уызуа закӏ рыуахым уара, ухвагапӏ адуней апны йапхъалаз абаза нсхӏвуз зны. Йгьамхьапа сыбызшва ацкӏыс, стазлуштӏ анцӏрала сгӏазлыцӏазырныс. Сабазу схӏвитӏ сара щкӏвыр, йхӏыгымхатӏ аурыла мамыр. Сара сабазапӏ, Кавказ сабзазапӏ, акӏадзахӏараква йрыквчӏвапӏ са скыт. Швсызгӏайща срайгвапӏ, абазала хӏчважвапӏ, хӏцӏасква хӏымрыдзута хӏабадырпӏ. Апхьара сахӏат алдыргауата асабигӏзарта нхагӏвчва Албыргӏан ауарад рхӏватӏ. Асабиквагьи агватра зчӏву дара шракӏву гӏаргвынгӏвуа йгӏаншауаз зымгӏва рымаджьащахъвата йрылархӏун. Сара арыпхьара сахӏат йсгвапхатӏ. Хӏара ахӏарыфква, апхьадзараква йхӏыртырхтӏ. Сара тӏатӏила пхьадзарата закӏы счпатӏ. Ахвыц-хвыцква ахӏбачва райхӏвахӏвтӏ уахьчӏвала адуней шрымаджьащахъву апш рынцӏра шабгу ашӏыцраква йшырзычӏвырхуш шырзыртахъу рхӏватӏ. Абари апш сабита саргьи сгӏадзынгылтӏ, ауаса са ссабихъа шакӏвшаз, хӏсабихъа, са йсапшква ссабихъа шакӏвшази ужвы хӏвапсагӏвата адуней йшыквуи йашӏсырпшитӏта сыладзква гӏахъххылитӏ. Ауи арала йтхаджьу хӏвапсагӏвара рымата, дырра рымата, хӏа хӏгӏадыруаз йгӏаквухырквын, агалагьи арт рыцӏа рдырра хӏаракӏыпӏ. Швызгӏвадахатӏ, асабичкӏвынква, асабичкӏвынква йызбжьауа Аллахӏ щардара-щардара абари апш хӏара йгӏахӏыцӏагылта хӏназрыскӏьуш саби щарда йжвгӏзауата, пшдзата йнашврыскӏьауата, йатахъу нашвырхъауата, щардала пшдзата швынйырхатӏ. Рцри бызшвала йшчважвауа, пшдза чкӏвынта йшчважвауа йгӏбатӏ, йхӏагӏатӏ йахьчӏва. Ауи ауаса йуырхъйара ахъазла нхара ду атахъыпӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ асабигӏзарта нхагӏвчва, Оксана Рамазановна зымгӏва рапхъа бтагылапӏта, йара абауаса швшгӏалагаз апшта йнашвырдза. Абжьагӏвы Къвырчалии ари апхьара сахӏат анадылгалуаз лпахь хачӏвыта йлыргылуаз асабиква йдлырдырыз шырзгӏарысабапхуа лырхъвыхырныс акӏвпӏ. Мурат йсыргылыз, асабиква йагӏвсыз апхьара сахӏатква йрыстыз, йшрыларкӏыз, ауат йгӏасдырбахырныс ахъазла, хӏыбызшва йымдзра ахъазла, пшдзата йшалачважвуш апш. Ужвы гвасра дупӏ, хӏыбызшва йыдзитӏ швабыжта, йщтӏыхра атахъыпӏ, йгӏащтӏыхра. Уахьчӏва йшызбазла хӏхвыцква йрыларкӏызшва йызбитӏ, Мурат йсыргылаз йсырхъйазшва йызбитӏ. Арыпхьагӏв бзидздзата, хачӏвыта лпахь йлыргылыз йгӏалыдахӏвтӏ, ауыла снабайхӏвахӏвитӏ. Йгӏвбахауата йсхӏварныс йстахъу акӏвпӏ. Арыпхьагӏв лхазаджвыкӏ ари йахьчӏва хӏызпшыз апхьара сахӏат йылзаквтахъвымцӏуашызтӏ. швацӏагылата швъанхауа ахъазла Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Албыргӏан кыт апхӏвысква радкӏылара йрылу Абаза Аминат асабикви абжьагӏвчви йыргвапхадзауата анду йылзынарху ауысачкӏвын абаза бызшвала йаталкӏын дгӏапхьатӏ. Уачӏвы хӏкыт абзазара знапӏыцӏу ари гӏадзыншвыргылуа хӏсабичкӏвынква ракӏвапӏ. Ауахьауата бызшваква закӏылагьи йгӏархьымшвауата хӏбызшва ацӏоларагьи апшдзарагьи ауи ауагӏа йырзынадзарныс, йырдырырныс хӏтахъыпӏ. Ауи ахӏатырла хӏашӏамсуата анчвагьи абачвагьи анхагӏвчвагьи хӏабыркӏыта ауи хӏадынхалра атахъыпӏ. Уахьчӏвала ауи саквшахӏатхара стахъыта ужвыгьи зны. Ужвыгьи хӏыбызшва закӏгьи шгӏахьымшвауа йшвсырбара стахъыта саби уысачкӏвынкӏ, асабиква бзи рбитӏ, «Ходит наша бабушка, палочкой стуча». Ауи ауысачкӏвын абазала закӏылагьи шгӏахьымшвауа йшвсрадзаныс стахъыпӏ. Дныкъвитӏ хӏара хӏмама ду даквсуа алаба. Слыхӏвитӏ сара смама ду, айъазагӏв тшлырба. Бырчвымгылын, мама ду, ахъвшвквагьи хъара, йбчвхӏахьазтынгьи райшара мачӏкӏ йчхӏа бара. Ауи ацӏыхъван, мама ду, йбаухпӏта згӏвадара, хӏгвышхвауа хӏгӏаджвылкъьапӏ агваныкь ачкӏра. Йащтагӏайуата абаза уагӏахъа йырбзазащаз, цӏаста хабзата йынкъвыргуз, йырзынархаз агвыргъьахъв йгӏвбахауа хъвы джвыквырцӏатӏ. Абаза хъацӏа ашӏа щтӏихтӏ, асасчва зымгӏва драйхӏвахӏвтӏ. Асабиква рхъвмаррагьи джвыквылтӏ. Хӏыбызшва цкьата хӏалачважвара атахъыпӏ хӏажваква хӏымрыдзуата, хӏажваква гӏахӏрысабапуамцара, сычкӏвын. Щта ауат ажваква йгӏаныцӏуа йгӏасаухуашма? Йуасхӏвуштӏ, сычкӏвын, йуасхӏвуштӏ. Аса зырхӏвауа напӏылагӏзарапӏ, гьадащ зырхӏвауа квтӏутарапӏ, йарагъла зырхӏвауа мчылапӏ, дама зырхӏвауа жвгӏвахъапӏ. Асабиква хъылпацӏарышв хӏва йызхьзу абаза уагӏахъа хъвмарща гӏадырбатӏ. Рхъвмарра аннахъа анду лтурыхква йрыздзыргӏвырныс тшандыргӏалтӏ. Атурых захь пшызи хӏзынамырдзаз, ахьыз гӏасасхӏвхырда? Амшви абагьи. Уызгӏвадахатӏ, йгӏасуыргвалашватӏ. Хӏабагӏадзаз? Амш азы йтагылан. Уынцӏраурахатӏ, йгӏасуыргвалашватӏ. Амш адзы йтагылапӏта, анапӏкъьакъьа дула адзы йасуамцара апслачваква рхъагитӏ, атшпы йгӏаквнарышвитӏ. Йащтагӏайуата абазаква рбзазаща йаквыргӏапста йлырхыз апещ апны йакӏвшуз агӏаншараква ргватра зынадырхатӏ, абаза унагӏва рыззыъащаква рхцӏараква ралкӏгӏараква гӏадырбатӏ. Ляу, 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 бычвсас Кӏвынас пхӏвыспа хвыц, бычвсас пшкас Кӏвына хвыц. Бгвычкӏвын ртынчта бычвбара, йычвшвитӏ хӏхвыцква рызхъара. Ляу, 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 ляу. Ари агвыргъьахъв йалаз зымгӏвагьи гвщтӏыхракӏ рылата йамцӏыцӏхтӏ, йауа ухӏварыквын, араса йзыдынхалуа асабиква абазаква хӏуагӏахъара шдымрыдзуаш, хӏуачӏвымш знапӏыла злуш абанпара шгӏахӏыцӏагылуаш азхъацӏара тшарыбагъьатӏ. Оксана, ари ацри бызшваква рымш йазынархаз агвыргъьахъв швабыж йджьащахъвата йадыжвгалтӏ. Ауи мурадта йшвымазйа, ауи апш агвыргъьахъв анадыжвгалуаз мурад хъадата? Мурад хъадата йхӏымаз, асабичкӏвынква йрымаз апны йгӏанарбатӏ убзаза, уахчаха сара сцри бызшва. Ауи гвыргъьахъв мшква рпны асабиква йрымаджьащахъвата рахӏагьи рыларкӏитӏ. Анхагӏвчвагьи рахӏагьи йазгӏашыкъта йазадгалитӏ. Асабиква йрыларкӏыз, йырдырдырыз ажваква, абаза бызшвала ачважвара, ауат шабгу гӏанарбитӏ ауи апш гвыргъьахъв мшква. Ужвыгьи зны йсхӏвахитӏта, мшигӏадзапхьадза йырчпауа йгӏаквухырквын, абауи апш методикала йалауцӏара атахъыпӏта ауи апш мшы. Йалахӏцӏитӏ, хӏаланхитӏ, йхӏчпауа планла хӏахъвда йхъу анхӏчпара асхъан, мшыкӏ азгӏалхӏхитӏта, абауи апш гвыргъьахъв мшква гӏанхӏыршитӏ, йадхӏырбитӏ, йхӏчпитӏ. Оксана, рысахӏат анкъвакъвракӏгьи швалапӏ, ауи ахабар тӏакӏв гӏахӏабымхӏвума? Институт воспитания Министерства просвещения Российской Федерации апны анкъвакъвракӏ акӏвшитӏ, инновационная площадка ахьыз ахьырцӏуштӏ, апхьартазтӏ, сабигӏзартазтӏ, институтызтӏ. Ауи аконкурс хӏалалтӏ. Ауыгьи збзиру РИПКРО ракӏвпӏ, йалкӏгӏата йара Ирида Рашидовна лакӏвпӏта, йшвчпауа шабгу рбара атахъыпӏ. Ахъазыкӏ йгӏаныжвымжьын, швапхьата арахь ари сабигӏзартаквагьи рзалра атахъыпӏта, швалал, йгӏашвыртуазтын бзидздзапӏ, йшвыквыргӏапсдзапӏ, йгӏашвырымтуазтынгьи йызгӏашвырымтыз швадынхалхпӏта, йатаркӏвах шваталалхпӏ, лхӏван. Хӏлыргвышхван ауаса хӏалалтӏ. Хӏайгвгъитӏ, йгӏахӏыртныс ауи апш хьзы хӏапшыпӏ йшцауа. Ауаъа йгӏашвырбауа ачӏвыйа анкъвакъвра апны? Йара ауи ари хӏынхаща шабгу, йхӏчпауа абаза бызшвала асайт йгӏатахӏцӏитӏта, ссылка нарахвтӏ хӏсайт. Информация шабгу хӏсабигӏзарта ахъаз йхӏыквырхын, ауи акӏвымкӏвагьи ауи ссылкала йгӏаталуамца, щта йхӏчпауа тахӏцӏитӏта асайт ауаъа йапшыхитӏ. Критерийта рекӏвпӏ, арекӏвпӏ хӏва йгьсзыхӏвушым. Хӏазпшитӏ. Швынхара зымгӏва. Хӏынхара зымгӏва щта. Асайт йту йапшуаштӏ, ауыла хӏпрограмма йапшуаштӏ. Оксана, Аллахӏ дбызразхатӏ уахьчӏва бъахӏызгӏайыз, хӏзаман ауыла хӏалгитӏта, апшыгӏвчва йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва студия дхӏысасын Албыргӏан рсабигӏзарта «Марамыз» аунашвачпагӏв Ажьи Оксана. Бзила, йащтагӏайуа пщашадза.